Buet hana lheueh tabahas nyoe, cit tok gara-gara nyang geuseutip video lôn, lôn kheun tanyoe bèk pungo syariah. Jadi gurèe lôn cuman peugah, tiep-tiep sidroe gurèe meunyoe peuingat aneuk murit kon lagèe nyan. Geupeuingat rot likot, meunyoe lagèe nyan neupeuingat saban cit neupeumalèe lôn. Ureueng nyang peuingat lam kawan ramé nyan saban ka menjatuhkan ureueng nyan. Kon malah peuduli, kon malah beurati ron peuduli keu ron gurèe. Nyan salah. Nyan saban cit ron neupeureuet lôn. Ron memang niet beutôi meudakwah, tapi bak ujong kata peue? Cukôp sakét kata-kata ron neukheun keu lôn taubat, seakan-akan peue aré, keulakuan lôn ka lôn peugèt sehingga lôn neuyue taubat. Lagèe nyan rupa jih tanyoe sesama muslim tapeuingat ureueng-ureueng nyang salah. Lagèe nyan meuseujih seurang gurèe peuingat murit. Meunyoe lagèe nyan bagah hanco nanggroe gurèe eu. Meunyoe lagèe nyan, meunyoe ron peugèt lagèe nyan bagah hanco nanggroe. Seudangkan inoe bak TikTok, cukôp le ka ureueng teumeunak. Bak live teumeunak rang keupeue pakon hana stik mangat gèt akai mandum tanyoe mangat awak Aceh nyoe damai dan akhlak mandum gèt. Pakon hana stik, pakon kana hana viral. Oh, berarti karena videonya hana viral, jadi ron hana neustik. Padahai nyan peureulèe that nyan neustik lagèe-lagèe nyan mangat mandum tanyoe na akhlak. Bèk gara-gara meupadum droe ureueng nyang galak teumeunak reuloh nan-nan tanyoe nyang hana teumeunak. Lheueh nyan gurèe nyang peureulèe peugah, meunyoe meuseujih ron niet gèt, niet ron meudakwah, komentar-komentar nyang hana gèt nyan neupeuteupat teuma. Nyan buet cit buet phon kareuna ron nyang neustik video lôn seudeungoe tanpa neuteupeue peue maksud dan tujuan lôn. Pakon lôn sampôh uroe nyoe gurèe, lôn sidroe-droe ureueng nyang hana dalam ileumèe agama, lôn han ék meudawa ngon gurèe nyang dalam ileumèe agama. Bah neupike keudroe droeneuh bahwasanya peue beutôi gèt neuteugor gob lagèe nyan? Neupike keudroe, rupa jih. Ukalon ngon padum uroe droen wahai gurèe hana neutôb komentar. Komentar trok bak yah-yah lôn. Meudeh ron kon neupike. Peue mantong na yah sineueng nyan? Nyoe lôn peugèt lagèe nyoe, lôn teubarkan keubaikan, lôn dakwah, meunyoe sineueng nyoe diteunak lé gob, peue mantong na ureueng chik jih. Pada umum jih ron ka teuntèe neuteupeue wahai gurèe, meunyoe tanyoe awak nanggroe Aceh nyoe, cit guat that teumeunak keu ureueng chik. Lagèe hana bahasa laén, bacut-bacut ka teumeunak ba-ba ureueng chik. Lagèe hana bahasa laén, padahai droeneuh gurèe neuteupeue nyan, tapi hana trok keunan neuseumiké. Meudeh tanyoe meunyoe tapeuingat sidroe-droe murit rot likot ju rot DM. Nyan barô gurèe nyang muphom ileumèe agama nyang memang ileumèe agama jih dalam. Kon lagèe nyan cara. Oke, niat ron meudakwah, bèk singoh na salah lom meuseujih jak peugah syariat pungo kan? Oke. Tapi inoe nyang peureulèe peugah, neupeuteupat teuma. Peue maksud dan tujuan lôn, lôn peugah lagèe nyan. Tapi bukti jih hana neupeuteupat trok uroe nyoe. Neukalon ipat bak TikTok, pakon hana stik video ureueng-ureueng nyang teumeunak, watèe live gadôh teumeunak. Padahai ureueng kan, ureueng takalon lawét nyoe ka hana meupat-meupat lé, lagèe ron gurèe hana meupat lé neumeudakwah neustik video, padahai seumeunjak na TikTok nyoe, lôn galak that meunyoe na gurèe nyang na TikTok, seumeubeuet bak TikTok, kareuna pakon hana payah tajak lé bak balè peungajian. Inoe ta bi rumoh sira taéh pih jeuet tadeungoe teungoh peubuet kitab lé teungku. Tapi inoe seubagian teungku salah pergunakan. Mendakwah tapi menebar kebencian untuk orang lain. Kan hana trok keunan wahai gurèe neupike. Siga-ga gurèe neupike lagèe nyan, beujiôh neupike. Inoe nyang peureulèe peugah neupeurbaiki siat akhlak-akhlak awak Aceh nyang bak TikTok gadôh teumeunak. Bèk meuseujih pat nyang teungoh viral, nyan ka neumeungiri-ngiri ju opini. Hana neutanyong ilèe bak ureueng bersangkutan peue maksud dan tujuan. Jadi nyang peureulèe peugah inoe, tulông siat neutôb komentar. Bèk sampai diyue bangkét yah-yah lôn, sampai dikheun keu yah ngon mak lôn beuh. Nyan, lôn hanya peugah nyan mantong gurèe. Seumoga nyoe kan lôn nyang teurakhir neustik video neupeumalèe lagèe nyan. Lôn hana masalah, malèe mantong manusia biasa nyan. Peue man, emang peue nyang ka peugèt that? Meunyoe lagèe nyan kata-kata lôn meuseujih lôn hina that-that di mata ureueng-ureueng nyoe, Ya kan, man kiban teuk ureuëng-ureuëng laén nyang peumalée-peumalée nanggroe teumeunak-teumeunak nyan. Berarti nyan dicok suatu kebanggaan. Oh, nyan berarti dicok suatu kebanggaan. Meunyoe meuseujih tanyoe tapeugah lagée nyan na tujuan tanyoe untuk peujaya nanggroe, nyan salah. Hina that-that tanyoe. Oh, meunan. Oh, meunan. Pokok jih mudah-mudahan penerus-penerus ron gurée nyang neupeurunoe bék sampai awaknyan mengikuti jejak ron. Karena gara-gara ron peumalée gob untuk ureuëng laén ka ikot. Nyang peureulée neubeurantas inoe akhlak awak-awak tanyoe ka hana lé. Jadi meunyoe neusetik video gob lagée nyan seungoh-seungoh menimbul kebencian. Ma inoe pulang pike ju bak droen. Kadang mungkin droen seunang menebar kebencian bagi ureuëng laén, ya silahkan. Lôn cuman lôn peuingat mantong, sesama manusia, sesama muslim teuh, kadang droen hana roh neupike teunak yah-yah ureuëng nyan, hana roh neupike teunak ma-ma ureuëng nyan. Ha, man lôn peugah inoe. Jadi, nyang hana meuseujih meunyoe hana lewat, kan awak droen peugah siat, na lewat-lewat beuranda nyang stik-stik video lôn nyan, neutag aju bak peue nan jih nyoe, Fiti nyoe. Nyoe Fiti sambongan dari Merdeka meunoe. Bék enteuk ka salah paham lom. Ka FYP nyang nyoe jih hana FYP, ka nyoe ka geustik lom. Beuh. Jadi, inoe tanyoe tapergunakan media sosial nyan sebaik-baik mungkin. Bék tapergunakan sosial media nyan untuk menebar kebencian. Tanyoe lam udeb nyoe hana payah menebar kebencian, hana payah tauko ibadat gob. Tanyoe nyang harus tapike inoe tajaga babah tanyoe, ya kan? Tanyoe tadakwah mantong tanebarkan kebaikan nyan ka alhamdulillah, insya Allah nyan nanggroe akan jaya. Jadi meunyoe model-model tanyoe hanya menebar kebencian, nyan hana akan jaya nanggroe, malah hanco. Hana patéh neukalon keuh, nyan keuh nyang dikheun donya keu akhé. Menebar kebencian itu sekarang sangat mudah. Ha, jadi di saat mendakwah gurée, wahai gurée lôn, beuet na neupike biôk bahwa nyan akan berdampak negatif keu gob meunyoe tastik video tanpa penjelasan yang lengkap. Tastik video gob bék sikhan-khan. Ha, tajelaskan maksud tujuan ka, maksud tujuan lôn. Memang meunyoe tameuturi ngon bak TikTok hana nyang paih meusaboh, munafik mandum. Dikeue tanyoe disanjong, dilikot tanyoe nan tanyoe abéh reuloh. Dikeue tanyoe sang-sang ék meungon ngon tanyoe, dilikot tanyoe abéh nan tanyoe direuloh. Nah, seakan-akan meunyoe meuturi ngon bak TikTok nyan bagi awaknyan brok mandum. Peue lom meunyoe tameurumpok ngon ureuëng nyang awaknyan benci. Contoh bék jiôh, meurumpok ngon ureuëng nyang awaknyan benci di Jakarta. Ka dipeugah kée kupeugah keu awaknyan, na peue-peue kusampaikan, padahai meuteupeue sapeue tan. Lalée keudroe ngon HP, kan meu'en tudoh-tudoh gob aju. Tanyoe meunyoe tapike brok keu gob, berarti até tanyoe hana glé. Tapeuglé ilée até tanyoe, barô jeuet takheun keu gob. Nyoe até tanyoe hana glé. Ka sok meunilai gob, sang-sang tanyoe suci that, sang-sang tanyoe hana dosa. Alah, hai mak e. Permasalahannya, pakon uroe nyoe lôn balah, posisi jih lôn hana salah ngon jih. Meuteupeue la tan. Barô kusambong mandum telepon awak droen, mandum kusambong. Mangat peue, mangat jeulaih aju. Tapi ternyata awaknyan salah berpikir keu lôn. Sabe-be awaknyan salah berpikir keu lôn. Punca masalah soe, nyang ba-ba-ba soe, nyang hana jaga lisan soe, ka keunong keu kée. Padahai maksud lôn kon jak peupok awaknyan, ku meunjak peugét awaknyan. Emang lôn malaikat, meunyoe ka kuteupeue awaknyan beungéh meuseujih saléng meupok, hana bakalan kutelepon. Ka malaikat kée ka Tuhan jibaca até gob. Tapi awak kah sabe-be niet brok keu kée, kée niet gét that. Meunyoe kée niet brok, peue-peue nyang troh bak geulinyueng kée ka kusampaikan laju bak ureuëng-ureuëng nyan. Tapi hana beuh hana, teutab kutheun, hana peue até lôn anco awak kah peubrok lôn di likot. Lôn kuiem droe. Tapi ukalon jadi-jadi, peulaleh lôn ju, peulaleh lôn ju, seakan-akan lôn peupok ceurita, padahai awak kah hana jaga lisan. Seuharôh jih seusama ngon jaga lisan, bék saléng kheun-meukheun, watée tapeutupat eunteuk ka hana nyang mau ngaku. Jih jeuet takheun keu gob taakui keusalahan, bék ka lheueh takheun keu gob hana taakui. Kon meunan ceurita jih. Tanyoe manusia mandum na salah peugah haba. Setidak jih ka salah peugah haba, taakui keusalahan. Bék ka lheueh meuseujih takheun keu gob hana taakui keusalahan, tanyoe membenarkan diri dan menyalahkan orang lain. Nyan kon manusia nan jih. Awak kah berarti manusia jadi-jadian. Gét gob hana gét bak awak kah. Bit-bit nyoe keu patéh. Maka jih meunyeusai that-that, keu trauma that-that kumeungon meuturi bak TikTok peugah aju beuh. Memang meunyoe ureuëng tameuturi dari phone bak lheueh mantong itu meunak, memang hana etikat gét. Memang cit brok aju. Karena apa? Sidroe-droe manusia, meunyoe peugah haba na sopan santun, na etika, jih bakalan sopan, bakalan hargai gob. Hana bakalan pupok-pupok gob dan menyalahkan orang lain. Kan meunan ceurita jih. Jadi hana payah haré seolah-olah menyalahkan orang lain. Introspeksi diri mantong. Bék eunteuk sindé keunoe, sindé keudeh. Watée gob sindé eunteuk ka kapeugah gob phone, padahai kah peuphone. Watée tatanyong, kok meurasa? Emang ngon kée kah mantong? Kiban han meurasa keujadian ban baroe aneuëk miet di antara awak kah kon lôn. Jadi inoe nyang meurasa ngon jih tulông peuingat siat. Beuh, tulông peuingat, bék sampai buet nyoe panyang. Peugah aju, bék sampai buet nyoe panyang. Buet nyang hana jiteupeue lé phone lé media, ujong akhé jiteupeue lé media. Malée hai ngon ureuëng nyang awak kah benci. Ha, eunteuk ban kalon nyan ka kalon. Ka karu sabe keudroe-droe. Ha, kan meunan ceurita jih. Jadi sigohlom panyang tulông ingatkan beuh bestie-bestie awak ron, oke?